Ketemu lagi di channel aku. Jadi ini kita mau ke Homestay Squishy. Jadi ini yang part pertama. Ini kita mau jalan ke homestaynya. Deket kok guys, homestaynya itu di sini. Tuh guys, tuh mbaknya. Halo guys. Lagi buat channel YouTube ya guys? Iya. Iya, nggak apa-apa kan mbak ya? Iya, nggak apa-apa. Mbak ini bagian apa mbak? Pepri. Pepper. Ini yang bagian pepper. Maaf ya mbak. Oh ya nggak apa-apa kok. Ini pasti yang homemade kan mbak ya? Oh, siap. Mbak ini di sini itu ada squishy jumbo. Terus ini common ya mbak? Ya. Ini license, ya. Ini mini guys. Oke jadi kita mulai belanja. Wow ini sudah buka guys. Mbak tolong ambilin dong mbak. Oke mbak, makasih ya mbak. Ini mau deh. Nggak apa-apa meskipun paper mau buat koleksi. Ini ada yang begitu. Wow ini wow. Oh my god, ini ada yang Bebeto. Oh my god, please. Oke, ini sudah kita borong. Ini ada kayak squishy nama-nama gitu. Gak tahu ini. Namanya itu J3 kalau nggak salah ini ya. Mau dah. Ini aku. Oke. Terus lanjut. Ini sama ini marshmallow ya mbak? Iya. Ini dua-duanya aku mau deh. Oke, mau. Terus tinggal 3 ini. Itu ada yang bentuk L, mbak. L apa R ini mbak? L. Oh. Iya. Oh L. Ini. Mau deh mau. Mbak ini di diskon ya soalnya udah crack ya, mbak. Nggak apa-apa. Oke mbak. Makasih ya mbak. Iya. Oke itu aku mau. Terus ini apaan ini mbak? Jamur. Ini juga sudah crack ini mbak. Di diskon ya mbak? Iya. Semua saya diskon soalnya mbak borong. Oh oke mbak. Terus ini ada apa ini mbak? Egg. Ini mau bakpao. Ini juga mau slow. Terus ada ini gajah. Elephant. Mau itu bahasa Inggrisnya mbak. Elephant. Ini mau deh. Oke mau. Terus ada ini apaan ini mbak? Oh kecil amat guys. Slow. Wow ini kayaknya mbak ini warna pink apa warna ungu mbak? Pink. Kok di sini warna ungu? Itu warna pink. Oke deh mau soalnya slow. Maaf guys kita tadi. Wow ini slow. Mau deh. Ini mau teh soalnya mbak ini stok baru ya mbak? Iya. Sama ini ya mbak stok baru. Oh mau aja deh. Oke. Jadi aku borong guys ini. Mbak aku mau ambil kartu kredit aku dulu ya mbak. Iya. Oke guys mbaknya baik sekali guys. Kita mau ambil dulu ke sini arahnya kalau nggak salah. Ini kita mau ambil kartu kredit, mana ya kartunya? Oh my god, gimana ini kartunya nggak ada. Oke guys, kita ambil guys, ini sudah ambil uang ini guys kita. Berapa mbak? 58, saya diskon. Oh oke mbak, ini ya mbak. Ya makasih ya mbak. Ya. Saya bawa dulu. Ya. Dapat ekstra nggak mbak? Oh maaf nggak dapat. Oh nggak apa-apa mbak, nggak apa-apa.
Makasih ya Mbak. Bye-bye. Aku akan kesini lagi kok besok. Bye-bye. Welcome to back to channel Cecilia Katawayan dia. Jadi ini maaf itu temen aku guys ya. Oh iya. Ini apa itu? Aku ini kayak di rumah aku gitu guys. Jadi itu spoof apa atau bohongan, atau bohongan. Jadi jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Bye.